Selebriti Rizky Billar melalui media sosialnya menyebut berencana menikahi penyanyi dangdut Lesti Kejora dalam beberapa bulan ke depan. Ia mengunggah potretnya bersama sang kekasih, Lesti, mengenakan sebuah pakaian adat bernuansa warna burgundy. Siapa sangka, berawal dari candaan beberapa bulan lalu ketika dia bilang jadi istri aja, dan anekdot dalam beberapa bulan lagi insya Allah dia beneran bakal jadi istri saya, amin, tulis Rizky Billar dalam Instagramnya. Sejumlah selebriti mengucapkan selamat atas kabar bahagia tersebut. Salah satunya adalah penyanyi dangdut senior Elvy Sukaesih. Ia turut mendoakan kelancaran kisah Rizky Billar dan Lesti Kejora. Insya Allah, semoga selalu dalam ridhonya Allah Subhanahu Wataala, dilancarkan segalanya. Ya Rab, tulis penyanyi lagu gula-gula tersebut di kolom komentar. Tak hanya itu saja, selebriti muda Haris Firza yang merupakan rekan Rizky dan Lesti pun turut menulis komentar. Aa nggak sabar jadi groomsman, ujarnya. Rizky dan Lesti dikabarkan setidaknya telah 10 bulan menjalin hubungan sebagai sepasang kekasih. Rumor pernikahan keduanya kerap muncul ke permukaan. Sementara itu, Lesti Kejora belum lama ini mengumumkan akan merilis lagu berjudul Bawa Aku ke Penghulu. Lagu tersebut rencananya bakal dirilis pada 20 Mei 2021. Lesti merupakan seorang penyanyi dangdut jebolan ajang pencarian bakat televisi. Hingga wanita bernama asli, Lestiani ini telah merilis setidaknya 10 lagu, termasuk Kejora, Egois, Mati Gaya, Kulepas Dengan Ikhlas, dan lain sebagainya. Sementara itu, Rizky Billar eksis di media sosial dan sempat membintangi dua judul film, yaitu Asiap Man dan Miss Call. Begitulah informasinya. Jika ada kesalahan kami minta maaf. Jangan lupa untuk terus kawal Leslar sampai halal. Kami akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.